Tunggal panuwan ti kalamidad adu dagiti mga gantayo at termino kas iti red alert retrieval operation kanda dumapay. Amuan tayo ti pudno akay papanan dagitoy at termino iti report ni Dayan Monica Tukay. No adda ti gangganad, panagragga ay ti daga, layos kenda dumapay adidigra, may sa kadagiti umuna at termino amang gantayo iti search and rescue wenno SAR operations. Ti search kat panagbirok, wenno panagsapol kadagiti individual wenno tattao anatrap, ngagkasapulan iti tulong. Bayad ati rescue, kat ti panangispal. Timot search and retrieval operations kat panangala kadagiti biktima a mapapati apim mo sayan. Iso ano kuna ti pakamo a search and rescue operations, kay papalan na apanang birok kadagiti mapukpukaw iti anyaman adidigra. Mapapati si bibiyag pay. Ngem no paabiso kat search and retrieval operations, kay papanan na posible adagiti masapsapol kat saanen si bibiyag. Amuyo pa'y kadian nakadepende iti incident commander ti panakabaliw ti terminolohiya, agaramat da iti on-site assessment o SAR ti life locator no posible nga adapay lang iti pagilasinan iti biyag. Data kat kadawyan nga iti unag iti 70 kat 2 nga oras sipod na pasamak ti insidente. No awan ti makita da pagilasinan iti biyag, masukatan ti search and rescue operation iti search and retrieval operations. May basar iti paglintagan, iti lokal a level, ti local chief executive ken DRRMC ti mangidaulo iti rescue team. Kasapulan nga i-report dagiti local DRRM council tinagan, sex, lokasyon, ken address dagiti casualties tapno mairaman da iti report ti NDRRMC. Talo ti klase ti casualties, ti missing wenno dagiti mapukpukaw, ti injured wenno dagiti nadangran, bayat a fatalities met dagiti pimusay gapo iti kalamidad. Kabayatan na, adamat ti bukod a color-coded alert system ti NDRRMC Operations Center. May sa data ti white alert akayat na asawan, ket normal operations dagiti masapnan nga opisina iti monitoring coordination ken reporting. Ti blue alert met ket kay papanan na iti panagsagana dagiti otoridad. 50% na personnel ti naka-standby, nasken matla nga isagana da dagiti amin a kagawaan, emergency vehicles, ken dumapay a kasapulan. Makikoordinar da matla ang kadagiti barangay ken duma a partner agencies da, tapno nalaklaka ti koordinasyon ken panagresponde. Ken ti red alert status, ket 24 hours nga operasyon ken panagresponde. Naka-activate matla ang dagiti emergency plans. Laglagipan met nga agduma ti red alert ti NDRRMC ken ti alert warning nga araramatan ti pag-asa tunggal adda ti napigsa atudo, layos, ken gangganad. Ti yellow warning ket kayat na asawan, posible ti panaglayos kadagiti nababaa paset ti lugar ken dagiti asidag iti karayan. Gapu iti napigsa panagtudo iti uneg ti maysa nga oras. Panawan nakasapulan dagiti umili nga agmonitor iti kasasaad ti panawan. Timat orange warning ket abiso a dakdakkel ti tsansa ti panaglayos ken landslide gapo iti napigsa atudo iti uneg ti maysa oras a kasapulanan ti panagsagana iti panagbakwit. Ken red warning met para iti siguradon ti nakaro a paggad ti layos ken landslide kadagiti susceptible areas ken mapakdaaran dagiti umili nga agbakwit. Bayat ti bagyo, mausar ti tropical cyclone warning signals wenno TCWS amang pakdar iti pangta ti napigsa nga angin. Adamot gale warning nga partikular para kadagiti lugar iti igid ti baybay ken maritime areas no napagkad ti kasasaad ti angin ken taaw. Kabayatan ti naparta ka pa nagresponde, napatagmat ti umiso nga impormasyon. Agsipot ta iti tenga ti paggad, ti umno a panakaawat kadagiti termino nga us-usaran ti gobyerno, ket mangitunda iti panakaispal ti biag, ken sanikwa. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal.